Good morning, New Vision family. Buenos días, familia de Nueva Visión. It is so good to be here. Es muy bueno estar aquí It is even better to be on this side today, y es aún mejor estar a este lado hoy, full of nerves. llena de nervios. It doesn't get old. Eso nunca se va. The feeling is always there. Siempre está el sentimiento de nervios. Yes. No matter what, Paula, no matter who's up here, everyone is nervous. No importa quién esté aquí arriba, siempre estamos nerviosos. All right? Amén. All right, but I want to let everyone know that you look amazing today. Pero quiero dejarles saber a todos que se miran muy bien hoy. Yes, let's try it again. I want to let everybody know that you look amazing today. Quiero dejarles saber que todos se miran muy bien. Ba-dum-bum. Okay, but Pero I want to challenge you all with something today. quiero retarlos con algo hoy. Turn to your neighbor on your left Voltéate a tu vecino a la izquierda and tell them, I hope you're ready to hear the word today. y espero que estés listo para recibir la palabra hoy. Now turn to your other neighbor Ahora date la vuelta al otro lado and tell them, I came to hear from God today. y dile, yo vine a escuchar de Dios hoy. Amen? Amén. Now I hope you all are ready. Y espero que todos estén listos. Today I have the privilege of closing out the series, Covenant Keeping God. Hoy tengo el privilegio de cerrar la serie de Dios de Pactos. And what an incredible journey this has been. Y ha sido un camino increíble. I don't know if I like to open series or if I like to close them out No sé si me gusta abrir las series o cerrarlas or just be in the middle. o estar en el medio. I think that being in the middle is safe Yo creo que estar en medio es más seguro. because when you start, Porque cuando empiezas there's a lot of pressure. hay mucha presión And when you end it, y cuando la terminas there's a lot of pressure y también hay mucha presión. because there's been a lot of shoes to fill, Entonces, porque han habido muchos zapatos lo que tenemos que entrar, right? llenar. Over the last few weeks, A través de las últimas semanas we were reminded of a lot of things. nos recordaron de muchas cosas. First, we were reminded that our bad days have an expiration date, Primero nos recordaron que nuestros días malos tienen fecha de expiración, that God makes a covenant with all mothers. que Dios hace un pacto con todas las madres. His commandments are given out of love, Los mandamientos son dados de amor, that pain is preparation for the promise. que el dolor es preparación para la promesa. When we go through deep waters, we will not drown because he goes with us. Cuando vayamos a aguas profundas no nos ahogaremos porque Él va con nosotros. He has invited us all into a new covenant. Él nos ha invitado a todos a un pacto nuevo. God remembers us. He does not forget his people. Dios se recuerda de nosotros, Él no se olvida de su pueblo. He is a God that pursues us. Él es un Dios que nos busca. Amen. Amén. We can all agree that God has been speaking to us throughout this series. Todos podemos estar de acuerdo que Dios nos ha estado hablando durante esta serie. Last week, we celebrated Father's Day, La semana pasada celebramos el Día de los Padres and we looked at Abraham and God's covenant to make him a father of many nations. y vimos a Abraham y como Dios el pacto que lo iba a ser un padre de muchas naciones. We were reminded that God's covenant with Abraham also carries over to our earthly fathers. Y también nos recordaron que el pacto de Abraham también lo cargan a los padres de la tierra. And the responsibility that God has given them Y la responsabilidad que Dios les ha dado to lead, para que nos lideren, to provide, para proveer, to protect, para proteger, but most importantly, to leave a legacy of faith for their children and family. pero lo más importante, dejar un legado de fe para sus hijos y su familia. But Abraham's story is bigger than Father's Day. Pero la historia de Abraham es más grande que el Día de los Padres. Because before Abraham became the father of nations, Porque antes que Abraham se volviera el padre de naciones, he was simply a man holding a promise. él simplemente era un hombre que tenía una promesa.
And I'm going to take a pause right here Y voy a hacer una pausa acá, because last Sunday, porque el domingo pasado, when Esteban got up here with Pastor Denise, cuando Esteban subió con la pastora Denise, and he started talking about Abraham, y él empezó a hablar de Abraham, I said, no, he didn't steal my sermon. y yo dije, no, él me robó mi sermón. And I went back there to my husband, Y fui a donde mi esposo, and my husband said, what happened? y me dijo, ¿qué pasó? I said, Esteban is preaching about Abraham. Y le dije, Esteban está dando el sermón, predicando de Abraham. He said, don't worry, you go have a different twist. Entonces me dijo, bueno, tú puedes darle otro ritmo. And I said, okay. Y le dije, ok, bueno, There's only so much to talk about Abraham, hay tanto que hablar de Abraham. right? So, Esteban, Esteban, thank you for opening the doors. gracias por abrir la puerta. I am not mad at you. You're laying the foundation for today's sermon. Entonces, no estoy enojada contigo, hiciste la fundación para el sermón de hoy. Through every message, A través de todos los mensajes, one truth remains constant. y hay una verdad que siempre está constante. God keeps his covenant. Dios mantiene sus pactos. And that's because God is not like us. Y eso es porque Dios no es como nosotros. And Pastor Denise shared the verse at the beginning when she first opened the series. Y la pastora Denise compartió el versículo cuando abrió la serie. And then we had grace today. I'm so glad that God extended grace literally to bring us through worship today. Y entonces después tuvimos a Grace hoy en la adoración y Dios extendió hacia ella The same verse. el mismo versículo. God is not a human that he shall lie, Dios no es un simple mortal para mentir not a human being that he should change his mind. y cambiar de parecer. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? ¿Acaso no cumple lo que promete ni lleva a cabo lo que dice? This morning I want to leave us with one final reminder. Y esta mañana quiero dejarlos con el último recordatorio, Because people change. porque la gente cambia, Our circumstances are constantly changing. nuestras circunstancias constantemente están cambiando, Our feelings are constantly changing. nuestros sentimientos están cambiando constantemente. The timelines are changing. Las timeline, El tiempo. el tiempo cambia también, But God does not. pero Dios no cambia. When he speaks, he acts. Cuando Él habla, Él actúa. When he promises, he fulfills. Cuando Él promete, Él cumple. He does not change his mind like we do. Él no cambia de opinión, de parecer como nosotros, And he never forgets a promise. y Él nunca se olvida de una promesa. And if we're honest, Y si somos honestos, many of us are in a place this morning y también muchos de nosotros estamos en un lugar esta mañana where God has given us a promise, donde Dios nos dio una promesa, but we are still waiting for it to be fulfilled. pero todavía estamos esperando que se cumpla. Right? Sí. And that's why I came this morning to remind you of something. Y por eso vine esta mañana para hacerles un recordatorio. The promise still stands. La promesa permanece. And that is the title of my message Y this ese morning. es el título de mi mensaje esta mañana. Because if we're honest, Porque si somos honestos, sometimes we love God's promise, porque muchas veces amamos la promesa de Dios, but we struggle with God's timing. pero pasamos trabajo para el tiempo de Dios. That's more like an ouch, man. Eso es como un ouch. I know that I am not alone, Yo sé que no estoy sola and I am very patient. y yo tengo mucha paciencia. God knows that I am very patient. I've been married for 20 years. Y Dios sabe que yo tengo mucha paciencia. He estado casada por 24 años. 20, 24, you said? I mean 20, but we've been together for about 20, 30 years. Ok, hemos estado juntos como por 30 años y estamos Yes. casados por 20 años. I gave Ebe all my good years. Y le di a Eve todos mis buenos años. But I'm punked. That's the drums, yes. We celebrate when God speaks, Celebramos cuando Dios nos habla, but we become discouraged when God is silent. pero nos molestamos cuando Dios está en silencio. It is tough being human, guys. Es muy duro ser humano. We believe him at the beginning, Le creemos al principio, but somewhere between the promise and the fulfillment, we just get tired of waiting. entonces en algún lado de entre la promesa y el cumplimiento nos cansamos de esperar.
And sometimes if we're really honest, Y algunas veces, si somos honestos we try to help God out. y tratamos de ayudarle a Dios, Listen, I guess I don't have to ask the question. creo que no tengo que hacer la pregunta. Does anybody out there besides me try to help God? ¿Alguien de ustedes, aparte de yo, trata de ayudar a Dios? You know, I'm out here running. I'm doing the stuff, Lord. You in this in the heavens, and you got a lot of people on your mind. Let me help you out right here. Y yo quiero ayudarle a Dios aquí porque tiene mucho allá arriba en el cielo, entonces quiero ayudarle aquí en la tierra. You know, I got it. Y le digo, yo lo tengo, I am a master at multitasking. I can handle this. yo soy multitasking y puedo hacer muchas cosas a la misma vez, entonces lo puedo hacer, Right? ¿verdad? I'm glad I'm not the only one. Qué bueno saber que no soy la única. We pray, Oramos, but then we start to figure things out ourselves. Like we pray about it, God, I'm going to pray about this right now, but I'm going to help you out. entonces oramos por eso y después decimos, no, pero igual te puedo ayudar, voy a ayudarte a hacerlo. Right? ¿Sí? Why not? I talked to you about it, Lord. Y yo le digo, bueno, Señor, yo ya te hablé de esto. I know you hear all things. Yo sé que escuchas todas las cosas, You know all things. sabes todas las So cosas. you already knew that I was going to put my hand in it. Y ya sabías que yo iba a poner mi mano en eso. But I know that you have the last say, God, but I'm going to just help you get there. Pero solo te voy a ayudar. Yo sé que tú tienes la última palabra. Listen, we trust God, Confiamos en Dios, but then we start taking things into our own hands. We just want to maneuver everything because we have control issues. entonces tenemos problemas de control y queremos manubrear todo y ayudarle. We know what God said, Sabemos lo que Dios dijo, but waiting becomes too long, pero la espera se vuelve mucho tiempo and then we start to say, maybe I need to do something to make it happen. y entonces empezamos a decir, a lo mejor tengo que hacer algo para que pueda pasar. I am very patient, I promise. Soy muy paciente, se lo prometo, And if we're not careful, y si no tenemos cuidado we become impatient y nos volvemos impacientes, and we create pain that God never intended for us to have. y entonces creamos dolor que Dios nunca tuvo esas intenciones que pasáramos ese dolor. But here's the good news. Pero aquí están las buenas noticias. God's promises do not depend on your perfection. Las promesas de Dios no dependen de tu perfección. They depend on his faithfulness. Ellas dependen de su fidelidad. Amen. Amen. God's promises do not depend on your perfection. Las promesas de Dios no dependen de tu perfección. They depend on his faithfulness. Dependen de su fidelidad. And listen, our mistakes can complicate the promise, Y nuestros errores pueden complicar la promesa, but they cannot cancel the covenant. pero no pueden cancelar el pacto. And that's exactly what we see in the life of Abraham and Sarah. Y así, eso es lo que exactamente vemos en la vida de Abraham y de Sara. They were given a promise. Le dieron una promesa, They had to wait a long time. tuvieron que esperar muchísimo tiempo. They grew impatient. Obviamente se desesperaron, They tried to help God. le trataron de ayudar a Dios They even laughed because they had doubt. y entonces aún se reían porque tenían dudas. But through every season, Pero a través de toda temporada, one truth remains. una verdad quedó ahí, The promise still stands. la promesa permanece. And listen, I hope you guys brought your Bibles. Y espero que ustedes hayan traído sus Biblias, I brought mine. yo traje la mía, Because we got a lot of chapters to read. porque tenemos muchos capítulos que leer. Listen, you can have your Bibles on your phone. I got my phone too. Pueden tener su Biblia en su teléfono, Because we have about 5 chapters to read today. porque tenemos como 5 capítulos que leer. But don't worry, it's like little verses here and there. Porque no se preocupen que son unos cuantos versículos aquí y allá. If you want to be like me, you say I have to put my sticky notes here. Si eres como yo puse unas notas para recordarme. We're going to chapter 12, Genesis chapter 12, Vamos a Génesis capítulo 12, chapter 15, capítulo 15, chapter 16, capítulo 16, chapter 17, el 17 and chapter 21. y el capítulo 21. Y'all got it? ¿Ya lo tienen? You want me to repeat it?
Don't worry, they're on the screen, but I want you guys to highlight because this is very important what we're going to read. Va a estar en la pantalla, pero quisiera que ustedes lo resalten en su Biblia porque es muy importante lo que vamos a leer. Okay? Okay. And my prayer today is that by the time we leave here, Y mi oración de hoy es que para el tiempo que para la hora que nos vayamos de aquí, someone who has grown weary in waiting, alguien que se haya cansado de esperar, someone who feels like they've made too many mistakes, alguien que piense que ha hecho muchos errores, someone who has wondered if God's promise still applies to them, alguien que piense de que estaba con dudas que si la promesa de Dios todavía aplica a ellos, will be reminded of this. le pueda tener este recordatorio. Even when we interfere with God's process, Aunque nosotros interferimos con el proceso de Dios, when we create unnecessary pain, cuando creamos ese dolor innecesario, God remains faithful to his covenant. Dios se mantiene fiel a su promesa, Because what God promises, porque lo que Dios promete, God performs. Dios lo hace. Church, let me remind you again. Iglesia, déjame recordarte otra vez, The promise still stands. la promesa permanece. All right, let's jump right into Genesis 12, verses 1 through 4. Vamos a Génesis 12 del 1 al 4. The Lord had said to Abram, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be blessed. You will be a blessing." El Señor dijo a Abraham, deja tu tierra, tus parientes, la casa de tu padre, y ve a la tierra que te mostraré. Haré de ti una gran nación y te bendeciré. Haré famoso tu nombre y serás una bendición. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. And Abram went as the Lord had told him, and Lot went with him. Good old nephew Lot. Abram was 75 years old when he set out to Haran. Highlight 75 years old. Bendeciré a los que te bendigan y maldeciré a los que te maldigan. Por medio de ti serán bendecidos todas las familias de la tierra. Abraham partió tal como el Señor se lo había ordenado, y Lot se fue con él. Abraham tenía 75 años cuando salió de Harán. Por favor, subrayar, Abraham tenía 75 años. And we're going right into my first point, the call. Y vamos a ir directamente a mi primer punto, el llamado. Faith begins with obedience and not certainty. La fe empieza con la obediencia y no con la seguridad. Everything begins with a word from God. Todo empieza con una palabra del Señor. God called Abram Dios llamó a Abraham and said, "Go from your country, your people, and your father's house to the land I will show you." y le dijo, vete de tu país, de la casa de tu papá, y te vas a la tierra que yo te mostraré. Notice, God gave Abraham a promise, Dios le dio una promesa, but he didn't give him all the details. pero él no le dio todos los detalles. He gave him direction, Le dio dirección, but he didn't give him a destination. pero no le dio un destino. He gave him a promise, Le dio una promesa, but he didn't give him a timeline. pero no le dio un tiempo de espera. At 75 years old, God gave Abram a promise. A los 75 años, Dios le dio a Abraham una promesa. A great nation, Una gran nación, a great name, un gran nombre a blessing to all nations. y una bendición para todas las naciones. There was only one problem. Solo había un solo problema, Sarah was barren. que Sara era estéril. How are we going to be a great nation, a great name, and a great blessing to all the nation with Sarah and her barrenness? ¿Cómo iba a ser una gran nación, un gran nombre, con la esposa siendo estéril? And let me remind you, he was 75 years old. Y déjame recordarte que él tenía 75 años. Everything in the natural contradict the promise. Y todo lo natural contradecía a su promesa. Start off with the age. Empezando por la edad, Their circumstances contradict the promise. las circunstancias de ellos contradecían a su promesa. Everything around them, they just left their home. Y entonces todo era en contra de ellos, de la promesa. Se acababan de ir de su casa. But can I tell you something? Pero les puedo decir algo. God has not been limited by what limits us. Y Dios no está limitado por lo que nos limita a nosotros.
Because God specializes in speaking promises into impossible situations. Porque Dios es especialista en hablar de promesas en las circunstancias que se ven imposibles. Yet God wasn't asking Abraham to trust what he could see. Él no le pedía a Abraham que confiara, pero él podía ver. He was asking him to trust what he had spoken. Él estaba pidiéndole a él que confiara en lo que él había dicho. Because faith does not begin with certainty. Porque la fe no empieza con la seguridad. Faith begins with obedience. La fe empieza con la obediencia. Faith doesn't wait until everything makes sense. La fe no espera hasta que todo haga sentido. Faith says yes before you can see how. La fe dice sí antes que tú puedas ver cómo. Church, faith isn't having all the answers. La fe no es tener todas las respuestas. And some of us want to have a checklist and we want to check everything out before we move. Y algunos de nosotros queremos tener un listado y asegurarnos que todo está en lugar antes de movernos. Faith is trusting the one who has the answers. Y la fe es confiar en el que sí tiene la respuesta. And here's what I love about Abram. Y esto es lo que a mí me encanta de Abraham. He didn't have all the details. No tenía todos los detalles, He didn't have a map. no tenía un mapa, He didn't have no evidence. no tenía ninguna evidencia, But he had a word from God. pero tenía una palabra de Dios. And when you have a word from God, that is enough. Y cuando tú tienes una palabra de Dios, eso es suficiente. When you have a word from God, that is enough. Cuando tú tienes una palabra de Dios, eso es suficiente. The truth is that God's promises often exceed our present circumstances. La verdad es que las promesas de Dios exceden nuestras circunstancias de ahora mismo. Because if God only promised what we can accomplish in our own hands, we wouldn't need faith. Entonces, si Dios solo cumple lo que nosotros podemos tener en nuestras propias manos, no necesitaríamos la fe. God spoke to a barren woman and called her the mother of nations. Dios le habló a una madre estéril y la llamó madre de muchas naciones. He spoke to an old man and called him the father of many. Y le habló a un señor anciano y le dijo que iba a ser el padre de muchos. Because God doesn't speak according to what we are. Porque Dios no habla de acuerdo de lo que nosotros somos. He speaks according to what he has predetermined. Él habla de acuerdo a lo que Él ya predeterminó. Perhaps God has spoken healing over your life, A lo mejor Dios te ha hablado de sanidad sobre tu vida, restoration and purpose, restauración y propósito, reconciliation, a ministry, reconciliación de un ministerio, or salvation over your life or the life of a family member. o a lo mejor de la salvación para ti o para a un familiar. But what you see right now doesn't match up to what God said. Pero lo que tú ves en las circunstancias ahora mismo no machean con lo que Dios dijo. God, my marriage doesn't match the promise. Dios, mi matrimonio no se ve como la promesa. My children don't look like the promise. Mis hijos no se ven como la promesa. My finances don't add up to the promise. Mis finanzas no se suman a la promesa. My health don't match up neither. Mi salud no se ve como la promesa. But church, we do not walk by sight, we walk by faith. Pero iglesia, no caminamos por lo que vemos, sino por la fe. God sometimes asks us to leave what is comfortable before he reveals what is next. Dios nos pide que dejemos la comodidad para revelar lo que sigue. He asks us to leave behind fear. Nos dice que dejemos el miedo. He asks us to leave behind control, and God knows that I struggle. Él nos pide que dejemos el control y Dios sabe que yo lucho con eso. To leave behind what is familiar. De que dejemos lo que luce familiar. Because obedience often comes before understanding. Porque la obediencia viene muchas veces antes del entendimiento. We don't have to understand what God is calling us to do. No tenemos que entender el llamado que Dios nos está haciendo. We just have to be obedient. Solo tenemos que ser obedientes. And I believe someone has to hear this today. Y yo creo que alguien tiene que escuchar esto hoy. Just because your circumstance does not match the promise, Solamente porque tus circunstancias no combinan con el llamado, con la promesa, doesn't mean God has changed his mind. no significa que Dios ha cambiado de opinión. The promise has already been spoken. La promesa ya se le ha dado. Nothing had been changed. Nada ha cambiado. Sarah was still barren. Sara todavía era estéril And good Lord, Abraham was still old. y aún así también Abraham ya estaba pasado de edad. Their circumstances hadn't changed. Sus circunstancias no habían cambiado. But church,
Pero iglesia, the promise still stands. pero la promesa todavía permanece. God specializes in speaking promises into impossible situations. Dios es especialista a hablar promesas en las circunstancias que no parecen. And what God speaks, he sustains. Y lo que Dios habla, Él lo sostiene. Point number 2. El punto número 2, When delays test our faith, cuando la espera pone a prueba nuestra fe. the wait, La espera, the wait, la espera, the wait. la espera. Years had passed. Los años han pasado, They had no child. todavía no tienen hijos, There was no evidence that anything was happening. no había ninguna evidencia que algo estaba pasando And the promise had not been fulfilled. y la promesa todavía no se había cumplido. But it had been spoken. Pero sí ya estaba dada And still nothing was happening. y aún así nada había pasado. And if we're honest, Y si somos honestos, waiting is sometimes the hardest part of having faith. y la espera es la parte más difícil de tener fe. Because we don't mind receiving a promise. Lord, you can promise whatever you want over my life and the life of my family. I receive it. Y entonces, porque no nos importa recibir una promesa, Dios nos puede a dar una promesa para nosotros, nuestra vida y la vida de nuestra familia. La recibimos. But we struggle with the process. Pero pasamos trabajo con el proceso. The process just takes too long. El proceso demora mucho tiempo. Let's go to Genesis 15, Vamos a Génesis 15, and we're going to verses 1 through 6. vamos al versículo 1 al 6. After this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Do not be afraid, Abram. I'm your shield, your very great reward. But Abram said, Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless? Highlight that. And the one who will inherit my estate is Eleazar of Damascus. Después de esto, la palabra del Señor vino a Abraham en una visión. No tengas miedo, Abraham. Yo soy tu escudo y muy grande será tu recompensa. Pero Abraham respondió, Señor y Dios, ¿de qué me sirve que me des algo si aún sigo sin tener hijos? Y el heredero de mis bienes será Eliezer de Damasco. Some of us are laughing. That laugh at that. We're going to get there. Loving it. And Abram said, You have given me no children, so a servant in my household will be my heir. And then the word of the Lord came to him. This man will not be your heir, but a son who is your own flesh and blood will be your heir. Como no me has dado ningún hijo, mi herencia la recibirá uno de mis criados. Ese hombre no ha de ser tu heredero, contestó el Señor. Tu heredero será tu propio hijo. Here goes the Lord speaking. Ahí va el Señor hablando. Abram was crying out to the Lord. Abraham estaba llorándole al Señor. Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless? Dios, It's back to go before. Dios soberano, ¿qué me puedes dar si yo todavía no tengo hijos? Can you hear the disappointment? ¿Puedes escuchar cómo él está molesto? Can you hear the questions in the back of his mind? Tú puedes escuchar cómo él está haciendo preguntas en su mente. God, you made me a promise. Dios, me has hecho una promesa. God, I am trying to trust you. Dios, estoy tratando de confiar en ti. But what do I do with all this waiting? Y entonces, ¿qué yo hago con toda esta espera? And I love how God responds. Y yo amo cómo Dios responde. God didn't rebuke Abram. Dios no reprendió a Abraham. Instead, he took him outside En vez de eso, lo llevó afuera and said, y le dijo, Look up at the sky and count the stars. If indeed you can count them, then he said to him, so shall your offsprings be. Luego lo llevó afuera y le dijo, mira hacia el cielo y cuenta las estrellas, a ver si puedes. Así de numerosa será tu descendencia. God was reminding Abraham, Dios le estaba recordando a Abraham your circumstances may be speaking one thing, que tus circunstancias te están diciendo una cosa, but my promises are speaking another. pero mis promesas están hablando otras cosas. And scripture says Abraham believed the Lord and he credited to him as righteousness. Y las escrituras nos dicen que Abraham creyó al Señor
y el Señor lo reconoció como justicia. Not because Abraham understood anything, because Abraham looked like he was confused. Y no porque él haya entendido nada, porque él parece que él estaba muy confundido. Because there was no evidence, No había evidencia, but because he trusted God's character. pero él confió en el carácter de Dios. Waiting is not evidence that God has forgotten. La espera no es evidencia que Dios se ha olvidado. Waiting is often where God deepens his trust. La espera es cuando Dios hace la fe más profunda, el confiar en Dios. But church, Pero iglesia, waiting can also make us vulnerable, pero la espera también nos puede poner vulnerables. right? A lot of things start to happen in our minds. Y muchas cosas empiezan a pasar en nuestra cabeza. Let's go to chapter 16. Vamos al capítulo 16. Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. Sarai, la esposa de Abraham, no le había dado hijos, pero como tenía una esclava egipcia llamada Agar, Then 10 years had passed since the promise had been given. 10 years had passed since the promise, and they've been waiting and got weary. entonces habían pasado 10 años desde que Dios le había dado la promesa y ya estaban cansados. Listen, I waited 12 years, and I know I was tired. Escuchen, yo esperé 12 años y yo sí estaba cansada. So I know Entonces yo entiendo, a little bit about waiting. yo sé un poco de estar en espera. Waiting sometimes exposes our need to control the situation. Entonces la espera algunas veces expone la necesidad I'm talking de about nosotros. myself. I'm talking about myself. Church, waiting is hard. La espera es difícil. Listen, I can relate to their story because I tried some stuff and it didn't work. Yo puedo relacionarme a su historia porque yo traté algunas cosas y no trabajó. Listen, some of us are waiting for healing. Algunos de nosotros estamos en espera de sanidad. Some of us are waiting for a breakthrough. Algunos de nosotros estamos esperando por un rompimiento. Some of us are waiting for the prodigal son to come back home. Algunos de nosotros estamos esperando por el hijo pródigo que regrese a casa. Some of us are waiting for a baby. Algunos de nosotros estamos esperando por un bebé. Some of us are waiting for a promise. Nosotros estamos esperando por una promesa. Amen, Roman. I hear you. Amen. And just because God is silent doesn't mean his absence. Y solamente porque Dios está en silencio no quiere decir que está ausente. The greatest test for Abraham and Sarah wasn't infertility. La prueba más difícil de Sara y Abraham no era la infertilidad. It was trusting God when heaven was silent. Era confiar en Dios cuando el cielo estaba en silencio. The waiting season reveals whether we trust God's process La temporada de espera nos revela si nosotros confiamos en Dios en el proceso or our own solutions. o nuestras propias soluciones. Because if we don't surrender our waiting to God, Porque si nosotros no rendimos nuestra espera al Señor, we will start to try to do God's job for him. porque entonces ahí empezamos a tratar de hacer el trabajo de Dios And por Él. what begins as weariness can turn into impatience. Y entonces lo que empieza como cansancio se puede volver Impatient. en paciencia. And impatience often gives birth to Ishmaels. Y entonces la impaciencia algunas veces da luz a ismaelitas, Ismael. a Ismael. But before we get ahead of ourselves, Pero antes que nos vayamos muy adelante, I believe that someone needs to hear this today. pienso que alguien tiene que escuchar esto hoy. God's delays are not God's denials. Las demoras de Dios no son negaciones de Dios. The promise has been spoken. La promesa se ha dado, Heaven seems silent. pero el cielo se ve que está en silencio. Years have passed. Los años han pasado, Abraham continues to age, entonces Abraham se sigue poniendo más viejo. envejeciendo. Ujú. Sarah grew weary, Entonces Sara estaba cansada, but church, the promise still stands. pero aún así la promesa todavía estaba ahí. God's delays are not God's denials. Las demoras de Dios no son negaciones de Dios. And his silence does not mean Y su silencio no significa he is absent. que Él está ausente.
He is working in the background. Aún así, él está trabajando en el trasfondo. Point number 3, El punto número 3, the struggle. la lucha. When we try to help God, Cuando nosotros tratamos de ayudar a Dios, the Mary. Me. Just me. I'm a Solamente servant of yo. the Lord. I think I should be allowed to help God. yo, soy- Amen. See, yo le sirvo al Señor, yo creo que yo debería de poder ayudarle. before my pastor, she's my friend, Antes de ser mi pastora, es mi amiga you know? And we speak the same language. y hablamos el mismo idioma. But listen, because disappointment has a way of whispering things like, Disappointment. Decepción tiene una manera de hablar cosas. como- did I hear God correctly? entonces cosas como, yo le escuché a Dios correctamente. God, can you repeat that? Dios, ¿me puedes repetir eso? God, Dios, can you hear me? Dios, ¿me puedes escuchar? Because I don't think I heard you. Porque no creo que te escuche bien. God, did you forget about me? Dios, ¿te olvidaste de mí? God, Dios, God, Dios, did you forget about me? ¿te olvidaste de mí? It's me over here. Soy yo aquí. God, would it ever happen? Dios, ¿alguna vez pasará? God, you told me back in 2010, Dios, me dijiste esto en el 2010 and it's 2026. y ya estamos en el 2026. When you gonna show up? ¿Cuándo va a pasar? You know what, God, I think you need my help. Dios, yo creo que tú necesitas de mi ayuda. Let me put on my gloves. Déjame ponerme mis guantes. Coach, put me in. El coach que me ponga en el juego. Yep. I'm gonna batter up. Yo voy a batear. That was for Belarmino. He watches baseball all the time. Ese era el pastor Belarmino que mira béisbol todo el tiempo. Listen, after 10 years of waiting, Después de 10 años de espera, Sarah proposed a plan. entonces Sara le propuso algo. Let's go back to the scripture. Vamos para la escritura. Now, Sarah, Abram's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. So she said to Abram, "The Lord has kept me from having children. Go sleep with my slave. Perhaps I can build a family through her." Abram agrees, Marganzón, to what she said. Sarai, la esposa de Abraham, no le había dado hijos, pero como tenía una esclava egipcia llamada Agar, Sarai dijo a Abraham, el Señor no me ha hecho estéril, por lo tanto, ve y acuéstate con mi esclava Agar, tal vez por medio de ella podré formar una familia. Abraham aceptó la promesa que hizo Sarai. Muy Sí. humilde. Listen, Abraham agreed. Think about it. Listen, think about it. Pero pónganse a pensar en eso. They had a promise. Tenían una promesa, They believed God, le creían a Dios, but somewhere between God's word and God's timing, they just got tired. pero entre la palabra de Dios y el tiempo de Dios se aburrieron de esperar. This is where I say sometimes the weariness makes you vulnerable. Entonces, por eso es que yo digo, hay veces el cansancio te vuelve vulnerable. Things start to happen in your mind and you start creating ideas. Muchas cosas empiezan a pasar en tu mente y te empiezas a hacer ideas. Listen, Sarah wasn't rebellious. Sara no era rebelde, She was just tired. ella solamente estaba cansada. Abraham wasn't evil. Y Abraham no era malo, He was just impatient. solamente que ya estaba impaciente. They didn't stop believing God's promise. No era que pararon de creer en la promesa de Dios, They simply stopped trusting God's process. entonces simplemente no confiaban en el proceso de Dios. And instead of waiting on God, Y en vez de esperar en Dios, they reached for human solution. entonces ellos mismos pidieron ayuda humana. Notice something. Note algo, God never told them to do this. Dios nunca le dijo que hicieran eso. God never asked them to do this. Dios nunca le pidió que hicieran eso. It wasn't a part of God's plan. No era parte del plan de Dios, It was their plan. era el plan de ellos. They tried to accomplish naturally what only God can do supernaturally. Ellos trataron de hacer ellos mismos cosas Naturales. naturales que solamente Dios puede hacer en lo sobrenatural. And isn't that what we do?
Y eso no es lo que nosotros hacemos. God says wait, Entonces Dios nos dice, espera. but we say maybe I should help him. Entonces nosotros decimos, a lo mejor le debería de ayudar. God says, trust me, my child. Dios nos dice, confía en mí, mi hijo. We say maybe I need to make it happen. Y nosotros decimos, a lo mejor yo tengo que ayudar para que esto pase. God says, be still, Dios nos dice que estar quieto, but we start forcing things. pero nosotros empezamos a forzar las cosas. And whenever we take God's responsibility into our own hand, Y cuando nosotros tomamos la responsabilidad de Dios a nuestras propias manos, we exchange trust for control, entonces cambiamos la confianza en control, peace for pressure. la paz por la presión. One decision made impatient brought years of pain for these people. Una decisión tomada por el cansancio trajo muchos años de dolor para esta gente. Jealousy entered the home. Los celos entraron a la casa, Relationships got exchanged. las relaciones se dañaron, There was heartache that followed. Heartache. o había mucho dolor de corazón que siguieron por esto. Division entered the family. La división entró en la familia Consequences lasted for generations to come. y todas esas consecuencias pasaron por muchas generaciones, Because human solutions often create burdens God never intended for us to carry. porque soluciones humanas producen dolor que Dios nunca intentó para nosotros. Isn't this our story? Esta no es nuestra historia. Can you relate to Abraham and Sarah? Because I can. Ustedes se pueden relacionar a la historia de Abraham y Sara. Sometimes we force relationships that we are afraid to be alone. Algunas veces forzamos relaciones porque tenemos miedo de estar solos. Sometimes we open doors that we had no business opening Algunas veces abrimos puertas que no deberíamos de haber abierto. just because we feel lonely and uncomfortable. A lo mejor porque nosotros nos sentimos solos y incómodos. Sometimes we manipulate situations because we don't trust God's timing. A lo mejor manipulamos situaciones porque no confiamos en el tiempo de Dios. And before long, Y antes de mucho tiempo, we create Ishmaels because we don't want to wait for our Isaac. y muchas veces creamos ismaelitas porque no queremos esperar por nuestro Isaac. And maybe that's where some of us are today. Y a lo mejor ahí es donde nos encontramos muchos de nosotros. Not because we stopped loving God, No porque dejamos de amar a Dios, not because we stopped believing in His promise, no porque dejamos de creer en sus promesas, but because waiting became painful and we wanted to start helping God. y porque la espera se volvió dolorosa y queremos empezar a ayudarle a Dios. Impatience causes us to manipulate what God can only produce. La impaciencia, Impatience causes us to manufacture what God only can produce. la impaciencia nos hace que nosotros hagamos cosas que solamente Dios puede hacer. Human effort can never replace divine timing. El esfuerzo humano nunca puede reemplazar el tiempo divino. Human strength can never accomplish what God power can produce. La confianza humana nunca puede reemplazar lo que solo el poder de Dios puede hacer. And perhaps the Holy Spirit is speaking to some of us today, Y a lo mejor el Espíritu Santo nos está hablando a alguno de nosotros hoy. asking us, are you trying to control what belongs to me? Y a lo mejor nos está diciendo, tú estás tratando de controlar lo que me pertenece a mí. What burdens are you carrying that I never asked you to carry? ¿Qué cargas estás cargando que yo nunca te dije que cargaras? What have you been forcing that I've told you to trust me with? ¿Qué es lo que tú estás forzando lo que yo te dije que tú confiaras en mí? Because we never do God's job. Porque nosotros nunca hacemos el trabajo de Dios. And if we do, Y si lo hacemos we exchange peace y intercambiamos la paz for pressure. por la presión. But here's the beauty of the story. Pero aquí está la belleza de la historia. Even after they made mistakes, Aun cuando ellos cometieron errores, God didn't abandon them. Dios nunca los abandonó. Even after they got ahead of him, Y aún así, aunque ellos se adelantaron de Dios, God didn't cancel the promise. Thank you, Lord. Dios no le canceló la promesa. Even after they created Ishmael, Aunque ellos crearon Ismael, God didn't forget about Isaac. Dios no se olvidó de Isaac.
Because their failure was not greater than God's faithfulness. porque su falla no fue más grande que la fidelidad de Dios. Listen, they made mistakes, we make mistakes. Ellos hacen errores, nosotros hacemos errores. They created pain, we follow right behind them. Entonces ellos crearon dolor y nosotros seguimos con eso. They got ahead of God, and most of us get ahead of God. Y entonces ellos se adelantaron de Dios y muchos de nosotros también nos adelantamos de Dios. But church, Pero iglesia, God keeps his covenants. pero Dios mantiene su pacto. When we stop trusting God's timing Cuando dejamos de confiar en el tiempo de Dios and start controlling outcomes, y queremos controlar los resultados, we often create problems that only God's grace can redeem. causamos problemas que solo Dios puede redimir. Point number 4, El punto número 4, the renewal. la renovación. We're going to Genesis 17. Vamos para Génesis capítulo 17. Abraham is 99 years old. Lord, good Lord. Abraham tenía 99 años. Let me see 99, Lord. Déjame llegar a los 99, Señor. The Lord appeared to Abram and said to him, I am God Almighty. Highlight, I am God Almighty. Walk before me and be blameless, that I may make my covenant between me and you and may multiply you greatly. El Señor se apareció y dijo, yo soy el Dios Todopoderoso. Anda delante de mí y se integró. Así confirmaré mi pacto contigo y multiplicaré tu descendencia en gran manera. Years have passed. We started at 75 and now we're 99. Los años han pasado, empezamos cuando él tenía 75, ahora tiene 99. I think we can all agree that the waiting had been long. Todos podemos estar de acuerdo que la espera ha sido larga. We talked about the mistakes that they made. Hablamos de los errores que ellos cometieron. We talked about how they got tired of waiting Hablamos de cómo ellos se cansaron de estar esperando and they tried to help God. y trataron de ayudarle a Dios They created Ishmael. y crearon a Ismael. Basically, they made a mess. En realidad hicieron un reguero. And if we're honest, Y si somos honestos, this is where we expect God to walk away. y aquí es cuando nosotros esperamos que Dios se alejara. We expect God to come with disappointment. Esperábamos que Dios llegara con enojo, That we expect him to come with correction. con que viniera a corregirlos. We expect him to say, you blew it. Entonces esperamos que Dios diga, bueno, tú lo arruinaste, You missed your opportunity. perdiste tu oportunidad. You delayed my plan, child of mine. Bueno, tú hiciste que mi plan se demorara, hijo I am mío. done with you. Ya terminé contigo. But that's not what God says. Pero eso no fue lo que Dios dijo. God comes back Dios vuelve de regreso. with no condemnation, No vino con ninguna condenación, with no rejection, con ningún rechazo, with no anger. sin enojo. He simply came back with his covenant. Simplemente regresó con su pacto. I am God Almighty. Yo soy Dios Todopoderoso. I may make my covenant with you. Así que confirmaré mi pacto contigo. Can someone thank God that he doesn't walk away when we fail him? Yes, thank you, Lord. Pueden decir que Dios no se aleja de nosotros cuando nosotros fallamos. Because covenant isn't built on our perfection. Porque el pacto de Dios no está hecho por nuestra perfección. It is built on his faithfulness. Está construido por su perfección. God didn't ignore his mistakes, Dios no ignoró sus errores, but he also didn't abandon his promise. pero aún así no abandonó su promesa. Because our failures may affect the journey, Porque nuestras fallas a lo mejor afectan el transcurso, but they cannot cancel God's covenant. pero no pueden cancelar el pacto de Dios. Then God did something beautiful. Y entonces Dios hizo algo muy lindo. We're going to Genesis 5, Wow. 17:5. Vamos para Génesis 17:5. He changed their names. Le cambió sus nombres. Abram became Abraham, Entonces Abraham se volvió Abraham, father of many nations. el padre de muchas naciones. Sarai became Sarah, Sarai se volvió Sara, princess and mother of nations. la princesa y la madre de muchas naciones. God changed their names before he changed their circumstances. Dios le cambió sus nombres antes que le cambiara sus circunstancias.
God changed their names before he changed their circumstances. Dios le cambió sus nombres antes de cambiar sus circunstancias. God gave them a new identity before they ever held the promise. Entonces Dios le dio una nueva identidad antes de que cargaran con su promesa. Because identity precedes fulfillment. Porque la identidad Precedes cumple fulfillment. la promesa. God speaks to who we are becoming, not just who we are. Dios nos habla de lo que vamos a hacer, no solamente de quién somos. Because God wasn't defining them by their failures. Porque Dios no los estaba definiendo por sus fallas. He was defining them by his promise. Dios los estaba definiendo por su promesa. And maybe there's people here today Y a lo mejor hay personas aquí hoy that are being called by your past, y que están siendo llamados por tu pasado. called by your, being labeled by your mistake. Entonces a lo mejor te están poniendo títulos de tus errores. Your failures may be defining you, A lo mejor tus fallas te están definiendo. but God calls you according to his covenant. Pero Dios te llama de acuerdo con su pacto. You have been redeemed. Tú has sido redimido. You have been forgiven. Tú has sido perdonado. You have been called chosen. Tú has sido llamado elegido. He calls you his. Él te llama de él. Man. But then what? Abraham laughs. Pero después lo que Abraham Laughs. Se ríe. se ríe. Ujú. And it wasn't a laughter of joy. Y no fue una risa de gozo. The laughter of impossibility. Fue una risa de la imposibilidad, de lo imposible. Will a son be born to a man 100 years old? Genesis 17, 7. Y vamos a Génesis 17, 7, 17. 17, 17. Go ahead. Entonces Abraham inclinó Yeah, I already read it. entonces Abraham inclinó el rostro hasta el suelo y se rió de pensar, ¿acaso un hombre tiene un hijo a los 100 años y Sara ser madre a los 90? Even Abraham struggled. Aún así Abraham pasó trabajo, He had questions. tuvo preguntas, He couldn't see how, no podía ver cómo, but God wasn't offended by their weakness. pero Dios no estaba ofendido por su debilidad. And I love this Y amo esto. because God didn't say, because you doubted, I am taking the promise back. Entonces, porque Dios no le dijo, solamente porque tú dudaste, te voy a quitar la promesa. Because you Porque tú, got ahead of me, I'm giving your blessing to someone else. solamente porque Él no le dijo, porque tú te adelantaste de mí, le voy a dar tu bendición a otra persona. No, he did not say those things. No, Él no le dijo eso. Because God's covenant rests on his character, not on our perfection. Porque el pacto de Dios es por el carácter de Dios, no por la perfección de nosotros. And even when Ishmael didn't cancel Isaac. Y aún así Ismael no canceló a Isaac. God is good and he is faithful. Dios es bueno y Él es fiel. He even blessed Ishmael. Él aún así bendijo a Ismael. He dealt with their consequences, Él lidió con sus consecuencias, but he never abandoned the covenant pero Él nunca abandonó el pacto. because God is so gracious that he can redeem your detours without canceling your destination. Porque Dios es tan bueno que Él puede redimir Tus errores, tus errores Sin sin can- cancelar tu promesa, tu destino. tu destino. Maybe you have gotten ahead of God. A lo mejor tú te has adelantado de Dios. Maybe if you've made decisions you regret. A lo mejor tú has hecho decisiones que ahora te arrepientes. Maybe if you created problems through impatience. A lo mejor tú creaste problemas por ser impaciente. Maybe you're living with consequences from choices made in a season of weariness. A lo mejor tú estás ahora viviendo unas consecuencias de cosas que causaste en la temporada de espera. But here's the good news. Pero aquí están las buenas noticias. God hasn't walked away. Pero Dios no se ha ido de tu lado. He is still working. Él aún así está trabajando. He is still redeeming. Él aún así está redimiendo. And he is still faithful. Y Él aún así es fiel. He is still calling you according to his promise, Él aún así te está llamando de acuerdo a su promesa, not according to your past. no de acuerdo a tu pasado.
We all make mistakes. Todos nosotros cometemos errores. Sometimes we even laugh. Algunas veces nosotros nos reímos. Sometimes we doubt Nosotros a veces no dudamos and we fail. y fallamos. But the promise still stands. Pero la promesa aún así permanece. God does not define us by our failures, Dios no nos define por nuestras fallas, but by his covenant. pero por su promesa. And what God speaks, Y lo que Dios habla, he is faithful to fulfill. y Él es fiel para cumplir. Because God will often speak to your destiny Dios te hablará para tu destino before you ever see the reality catch up. Antes que tú veas la realidad que llega. Last point, from the laughter of doubt to the laughter of joy. El próximo punto, de la risa de la duda a la risa del gozo. And here we're going to go from Genesis 18 and we're going to jump to 21. Y aquí vamos a ir del 18 y vamos a saltar al 20. By now, 25 years have passed. Y por ahora ya han pasado 25 años. 25 years from God first spoke the promise. Y han pasado 25 años desde que Dios les había dado la promesa. After all the waiting, Después de toda la espera, after all the tears, después de todos los the llantos, disappointments, the mistakes, the detours, de todos los cambios de dirección, de todas las molestias, de todo el dolor, God repeated the promise one more time. Dios les repitió la promesa una vez más. 3 visitors appeared and said, Sarah will have a son. 3 visitantes le llegaron y dijeron, Sara va a tener un hijo. Sarah overheard the conversation while standing behind the tent door. That would be me. Entonces Sara escuchó la conversación en lo que ella estaba en la tienda de campaña. She laughed. Ella se rió. Not because she was happy, No se rió porque estaba feliz, not because she was celebrating. no porque estaba celebrando. She laughed because she thought it was impossible. Ella se rió porque ella tenía dudas, pensaba que era imposible. I'm not going to say what I was going to say because it's going to come back to me. No voy a decir lo que yo pensaba decir porque me va a venir de regreso. When the pastor says you're going to Broward to open up a church, Cuando la pastora nos dice que va a ir a Broward a abrir una iglesia, ella se ríe. if you know, you know, and if you don't know, just let it go. Si sabes, sabes, y si no, déjalo que But I'm being déjalo ir. that person is being Sarah right there. Woo. Pero esa persona está siendo Sara ahora mismo. Listen, and then we get to Genesis 18:12. After I am worn out and my Lord is old, will I now have the pleasure? That is Sarah being bitter. Wow. Sara se rió por sus adentros y dijo, ¿acaso voy a tener este placer ahora que ya he envejecido y siendo mi Señor también ya viejo? Can we be honest this morning? Podemos ser honestos esta mañana. I told you, some of us know that laugh. Y les dije que muchos de nosotros conocemos esa risa. And it's not the laugh of joy, I promise you. Y no es la risa de gozo. It is the laugh of disappointment. I'm not disappointed about Broward. I'm very excited. I just don't know who it's going to be. Y- It is not the laugh of joy. It is the laugh of disappointment. Ooh. no es la risa de gozo, es la risa de disappointment. Decepción. There you go. The laugh that says it is too late. La risa que dice, es muy tarde, I've missed my chance. perdí mi tiempo, I've made too many mistakes. ya hice muchos errores. Sarah laughed because years of waiting had exhausted her hope. Ya ella se rió porque tanto tiempo de espera le ha quitado él la esperanza. Maybe she had stopped expecting. A lo mejor ella paró de esperar. Maybe she buried the dream. A lo mejor ella ya cerró ese sueño. Maybe she had learned how to live with the disappointment, and I believe many of us do that. Y a lo mejor ella aprendió a vivir así, decepcionada. Y creo que muchos de nosotros vivimos así. But God wasn't intimidated by Sarah's doubt. Pero Dios no estaba intimidado por la duda de Sara. And I love what God says in Genesis 18:14. Y amo lo que Dios dijo en Génesis 18:14. Is anything too hard for the Lord?
¿Acaso hay algo imposible para el Señor? Highlight, highlight, highlight. Eso resáltenlo en sus Biblias. Church, that is the question. Esa es la pregunta, iglesia. Not how old you are, No que qué edad tú tienes, not how many mistakes you have made, no que cuántos errores has cometido, not how impossible it may seem to you, no que qué tan imposible se ve para ti, but is anything too hard for the Lord? pero la pregunta es, ¿acaso hay algo imposible para el The Señor? answer is no. La respuesta es no, Because what is impossible for man is possible for God. porque lo que es imposible para los humanos es posible para Dios, What is impossible for man is possible for God. porque lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Amén. Then we arrive to Genesis 21. Y ahora vamos para Génesis 21. This is where it gets good, guys. Y aquí es donde se pone bueno. 25 years later, 25 años at the después, appointed time, en el tiempo correcto, not Abraham's time, no en el tiempo de not Abraham, Sarah's time, no en el tiempo de Sara, but God's time. pero en el tiempo de Dios. And I love what scripture says here in Genesis 21, 1 and 2. Y amo lo que dice la escritura aquí en Génesis 21 del 1 al 2. Now the Lord was gracious to Sarah as he said, and the Lord did Sarah what he had promised. Sarah became pregnant and bore a son to Abram in his old age, and every time God had made a promise, Tal como el Señor lo había dicho, actuó a favor de Sara y cumplió con la promesa que había hecho. Sara quedó embarazada y dio un hijo a Abraham en su vejez. Esto sucedió en el tiempo anunciado por Dios. notice the emphasis, as he had promised. Y mire cómo se enfatiza que dice como Dios lo había prometido. What he had promised. Lo que él había prometido. It doesn't say what Abraham said he did. No dice que lo que dijo Abraham que iba a hacer. It doesn't say what Sarah figured out. No lo que Sara, como Sara lo pudo hacer. It doesn't say that Hagar made it happen. No dice que la esclava lo hizo. It says the Lord did. Dice el Señor lo hizo. Because Isaac wasn't a product of human effort. Porque Isaac no fue un producto del esfuerzo humano. Isaac was a product of divine faithfulness. Isaac fue un producto de poder divino. Not because Abraham got everything right. No porque Abraham hizo todo correcto. Not because Sarah was a believer. No porque Sara creía. Not because they never make mistake. No porque ellos nunca habían hecho errores. But because God kept his promise. Pero porque Dios mantuvo su promesa. 25 years later, 25 años después. but God came through anyways. Pero Dios lo hizo que pasara. And now the same mouth that laughed in disbelief was laughing in delight. Y la misma boca que se reía por no creer, ahora se estaba riendo de gozo. The same tears of disappointment became tears of joy. Las mismas lágrimas de decepción se volvieron lágrimas de gozo. Because Isaac means laughter. Porque Isaac significa risa. Genesis 21:6. Génesis 21:6. Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. Sara dijo entonces, Dios me ha hecho reír y todos los que se enteren de que he tenido un hijo se reirán conmigo. What begins with laughter of doubt ended up with laughter of joy. Lo que empezó con una risa de duda terminó con una risa de gozo. Because God always does what he says. Porque Dios siempre hace lo que Él dijo que iba a hacer. What began with disappointment ended up in worship. Lo que terminó con decepción terminó con adoración. What begins with impossibility ends in fulfillment. Lo que empezó como imposible terminó como algo cumplido. Because God always finishes what he starts. Porque Dios siempre termina lo que Él empieza. Amen. Amén. But God came through anyways. Pero Dios fue fiel de todas maneras. Listen, when I wrote that, Cuando yo escribí esto, I thought about Pastor Denise. yo pensé en la pastora Because this Denise, is something that she will say. porque esto fue algo que ella estaba But God diciendo. came through anyways. Don't Pero- worry about it, Damari. Pero ella sí me dijo, pero Dios fue fiel de todas las maneras, no te preocupes, Damari.
Church, Iglesia, when we look at the life of Abraham and Sarah, cuando vemos a la vida de Abraham y Sara, we don't see perfect people. no vemos gente perfecta. I'm not perfect. Yo no soy perfecta, You're not perfect. tú no eres perfecto. We just see people like you and me. Solo vemos gente como tú y yo, They were called, fueron llamados, they waited, esperaron, they doubted, dudaron and they grew tired. y también se cansaron. They tried to help God, Trataron de ayudar a Dios, they laughed in disbelief. se reían por no creer They made many mistakes. y cometieron muchos errores. They created complications. Hicieron muchas complicaciones. There were tears, there was rejection. Habían llanto y había rechazo. There were so many consequences. Hubieron muchas consecuencias. But through every chapter of their story, one thing remains true. Pero por cada capítulo de su historia, una cosa siempre era real. God remains faithful. Dios es fiel. And perhaps some of us are living somewhere between Genesis 16 through Genesis 21. Y a lo mejor algunos de nosotros estamos entre Génesis 16 al 21. We've waited, Esperamos, we doubt, dudamos, we laugh because disappointment has worn us down. nos reímos porque de decepción. We've gotten ahead of God. Nos hemos adelantado de Dios. We try to help God. Tratamos de ayudar a Dios. We've created Ishmaels. Hemos creado Ismael. Maybe you're living with the consequences from a decision in a season of weariness. A lo mejor estás viviendo con una consecuencia de una temporada de cansancio. And if you're like me, Y si tú eres como yo, you're wondering, did I mess up God's plans? y a lo mejor tú dices, estás preguntándote, ¿yo arruiné el plan de Dios? Did I delay his purpose? ¿Yo hice que su propósito demorara? Have I missed my chance? ¿He perdido mi oportunidad? But I come to remind you Pero vengo acá para recordarte, and myself, y ya para mí misma, your Ishmael did not cancel your Isaac. que tu Ismael no canceló la promesa de tu Your Isaías. Ishmael did not cancel your Isaac. Tu Ismael no canceló la promesa de tu Isaac. Your mistakes do not cancel God's promises. Tus errores no cancelaron la promesa de Dios. Your delays do not cancel God's covenants. Tu demora no canceló el pacto de Dios. And let me tell you something, your doubt does not surprise God. Y déjame decirte algo, tu duda no sorprende a Dios. Because our hope has never been in the ability to hold on to him. Y Our hope, because Nuestra our hope esperanza- has never been in the ability to hold on to him. nuestra esperanza nunca ha estado en la habilidad de aguantarnos a Él. Our hope has always been in his faithfulness to hold on to us. Y nuestra esperanza siempre ha estado en su fidelidad que Él nos aguanta a nosotros. And if God did it for Abraham and Sarah, Y si Dios lo hizo por Abraham y por Sara, he can do it for you and for me. Él lo puede hacer por ti y por mí. Your Ishmael did not cancel your Isaac. Tu Ismael no canceló a tu Isaac. Listen, Escuchen, thousands of years later, muchos años después, another promised son will come. una promesa de otro hijo va a pasar, va a venir. Another promised son will come. Another promised son. I'm talking about Jesus. Otro hijo prometido va a venir. And through Jesús. human effort, Y a través del not through human effort, no por el esfuerzo humano, not through human ability, no por la habilidad humana, but through God's faithfulness. pero por la fidelidad de Dios. Jesus Christ became the ultimate proof that God keeps his covenant. Jesucristo fue la prueba viva de que Dios mantiene sus pactos. Because from Genesis to Revelation, God has been declaring, Porque desde Génesis a Apocalipsis, Dios lo ha estado diciendo. even when my people are faithless, I remain faithful. Aunque mi pueblo no sea fiel, yo permanezco fiel. The cross tells us that God's love is greater than our failures. La cruz nos enseña que Dios es más grande que nuestras The fallas. empty tomb tells us that God's promises are stronger than death. La tumba vacía nos dice que la promesa de Dios Are stronger than death. es más fuerte que la muerte. And Jesus is the ultimate reminder that the promise still stands. Y Jesús es el recordatorio fiel de que la promesa todavía está ahí, presente. Amen.
So before we leave here today, Así que antes que nos vayamos hoy, let me ask you the same question God asked Sarah. déjame hacerte la misma pregunta que Dios le hizo a Sara. Is anything too hard for the Lord? ¿Hay algo imposible para Dios? The answer is no. La respuesta es no. There's nothing too hard for our God. No hay nada imposible para nuestro Dios. Not your broken marriage, No tu matrimonio roto, not your prodigal child, no tu hijo pródigo, not your diagnosis, no tu diagnóstico not médico, your grief, no tu luto, not your regrets, no tus rechazos and not your failures. y no tus fallas tampoco. Not the promise that you have been waiting on. Y tampoco la promesa que la que tú has estado esperando. Because He is a covenant keeping God. Porque Él es un Dios de pactos. And after all you've been through, Y por todo lo que tú hayas pasado, He will come through anyways. y Él va a llegar de todas maneras. Church, if Abraham doubted Iglesia, si Abraham tuvo dudas and God came through anyways, y Dios aún así cumplió, if Sarah grew weary and tired si Sara se cansó de esperar and God came through anyways, y Dios aún así cumplió, then don't give up. entonces tú no te des por vencido. Because after all you've been through, Porque después de todo lo que tú has pasado, the promise still stands. la promesa aún permanece. The promise still stands. La promesa aún permanece. And as I close in prayer, Y en lo que yo cierro en oración, I ask you to stand. le pido que se ponga de pie. And if you're holding on to a promise, Y si tú estás aguantando una promesa, this is the time that I ask you to raise your right hand. este es el tiempo que te pido que levantes tu mano derecha. And as I pray, Y en lo que yo oro, you pray for that promise that you're holding in your right hand. y tú ora también por la promesa que tú estás esperando en tu mano derecha. Father, we thank you Padre, te damos gracias because you are a covenant keeping God. porque tú eres un Dios que cumple sus pactos. Thank you for your faithfulness Gracias por tu fidelidad, that is not dependent of our perfection. que no depende de nuestra perfección. Thank you that when we doubt, Gracias porque cuando dudamos, you remain faithful. tú permaneces fiel. When we become impatient, Cuando nosotros nos volvemos you impacientes, remain faithful. tú te mantienes fiel. And when we try to help you Y cuando tratamos de ayudarte and make a mess, y hacemos un reguero, you remain faithful, Lord. tú aún así te mantienes fiel. Forgive us for the time we have gotten ahead of you. Perdónanos por el tiempo que nos hemos adelantado de ti. Forgive us for trying to control what belongs to you, Lord. Perdona por tratar de controlar lo que te pertenece a ti. Lord, we give it all back to you. Dios, te damos todo de regreso. Forgive us for allowing fear, Perdónanos por dejar que el miedo, disappointment, decepción, tiredness el cansancio, speak louder than your promises. que hablen más fuerte de tus promesas. Today we surrender our Ishmaels to you, Lord. Hoy rendimos todo Ismael hacia Lord, we ti. surrender our Ishmaels to you, Lord. Te entregamos nuestros Ismael, Señor. We surrender our failures. Te rendimos nuestras fallas. We surrender our disappointments. Rendimos nuestras decepciones. We surrender the things that we have tried to produce in our own strength. Te rendimos todas las cosas que hemos tratado de producir en nuestra propia fuerza. Lord, I pray that you may teach us to trust you, Dios, oro para que tú nos enseñes a confiar en ti, to teach us to trust you throughout the process. que nos enseñes a confiar en ti a través del proceso. Renew the hope in our weary hearts. Cuando renueva nuestra esperanza en nuestros corazones cansados Restore the dreams that we have buried. y restaurece todos esos sueños que nosotros hemos enterrado. Strengthen us Llénanos de fuerzas during the time of waiting. durante el tiempo de espera. Lord, heal those that have been hurt. Dios, cura a esas personas que han sido heridos. Remind every person under the sound of my voice that your promise still stands. Recuérdale a todas las personas bajo el sonido de mi voz que tu promesa permanece. Lord, we thank you for what you have promised. Te damos gracias por lo que tú has prometido. We thank you for what you have already performed. Te damos gracias por lo que tú ya has hecho. We thank you for what you have started. Te damos gracias por lo que ya tú empezaste. And we thank you for what you're about to finish.
Y te damos gracias por lo que tú ya vas a terminar. Thank you for everything you have done, Gracias, Señor, por todo lo que tú has hecho, even when we fail you. aun cuando nosotros te fallamos. Thank you for keeping your covenant. Gracias por mantener tu promesa. May my laughter of doubt be transformed to laughter of joy, Lord. Que mi risa de duda sea transformada a risa de gozo. May the tears of disappointment be tears of praise. Que el llanto de decepción sea entregado para alabanza. And may we leave today Y en lo que nos vayamos hoy, renewed our faith, que hayan renovado nuestra fe, knowing that nothing is too hard for the Lord, sabiendo que nada es imposible para el Señor, because you are faithful, porque tú eres fiel, because you are God, porque tú eres Dios, because you are a good God, tú eres un Dios bueno and you are a God that keeps his covenant. y tú eres un Dios que mantiene su The pacto. promise still stands. La promesa se mantiene In Jesus' name, en el nombre de Jesús. amen Amén. and amen. Amén.